Selam, dostlar! İi Çoban kanalında büünü lafedecez sizinnän: dooruluk herbirindä kendisinin mi, osa da var bir büük dooruluk herbirinä deyni mi? Biz küçük yaştan, açan işideriz, ani kimsey dä tartışêr, annaşamêêr, biz söleeriz ya da başkası söleer: herbirindä var kendi dooruluu. Da biz büüyärdik bu fikirlän: herbirindä kendi dooruluu. Ya da herbiri dooru kendicesinä. Ama bu fikir getirer bizim dünneyi katastrofaya. Herbirin var kendi dooruluu mu? Ozaman bitti işimiz. Katastrofa bizi bekleer, bölä ileri dooru düşünärsäk. Hem dä taa bir fikirä biz sınaşêrız küçük yaştan, ani herbiri inansın neyä isteer, hem önemli, islää adam olsun. Sän insan ol, inan neyä isteersin, düşün ne isteersin, sana deyni dooruluk olsun, ne istärseydin, ama islää adam ol, insannık olsun. Da te bu fikirlär, herbirin kendi dooruluu, hem önemli, sän insan ol, bu iki fikir ilk bakıştan islää fikirlär, ama taa derin baktıynan, burada bir büük katastrofa bizi bekleer. Da bizim dünnedä taa çok katastrofa hem problema olacek bu iki fikirdän çıkan. İnsannık fikiri, hem önemli, sän islää insan olasın, bu fikir geler ilerki Greţiya filosoflarından, yunan filosoflarından, gumanizm ona deerlär. Gumanus. Da bu filosofiyaya görä insan kendisi ayırêr, ne islää hem ne prost. Bu filosofiyaya görä adama Allah diil lääzım. Adam kendisi ayırêr, ne islää, ne prost, ne yapmaa. Adam kendisi Allah olêr. Hem dä taa bir fikir. Herbirinin kendi dooruluu varsa, neredä ozaman halis dooruluk? Var mı bir büük universal dooruluk hepsimizä deyni? Demäk, bu senin bakışın, bu benim bakışım, ama te halis dooruluk. Yoksaydı halis dooruluk, bir dooruluk hepsimizä deyni bir, ozaman biz yok ne söleyelim Gitlerä. Zerä o kendi kendisinä deyni dooruydu. Hem milionnan insan gidärdi onun ardına. Biz yok ne söleyelim insana, angısı bizim bakıştan diil dooru yapêr, zerä o kendi kendisinä deyni dooru. İnsannar, kim kapannarda oturêrlar, halis diil dooru işlär yaptılar. Onnarda var kendi filosofiyaları, nicä annatmaa, ani onnar dooru. Herbirindä kendi dooruluu mu var? Paalı dostlar, herbirindä kendi dooruluu varsa, bu dooruluk diil, bu yalan. Bibliya söleer, ani var sade bir dooruluk. İisus Hristos, sadecä O söledi: "Bän varım yol, dooruluk hem yaşamak." Hristos, Allah kendisi var dooruluk. O braktı bizä kendi kiyadını, Bibliyayı. Da o kiyattan biz göreriz, ne var dooru, gözäl, ayoz hem ne var yalan hem diil dooru. Sade buna bakarsak. Sade te bu bir nışan hem orientir hem halis gösteriş bizä lääzım olsun, nedän biz annayacez, ne o dooru hem ne diil dooru. Allahın lafı yoksa, Allaha inanmarsak, biz herzaman olacez başka insannarın altında. Bir insanın, kim pek gözäl hem meraklı annadêr kendi fikirini, biz inanacez ona. Biz inanacez hertürlü propagandalara. Zerä bunda kendi dooruluu, öbüründä kendi dooruluu. Neredä te o halis dooruluk? Var dooruluk, var bu dünnedä umut, var halis Allah, angısı sever bizi. Dooruluk o, ani biz hepsimiz günahkeriz da bozukuz. Dooruluk, ani Allah o kadar bizi sevdi, ani yolladı kendi biricik Oolunu İisus Hristosu, O kurtarsın bizi hem afetsin bizim günahlarımızı. Dooruluk o, ani biz Allahsız öldürecez biri-birimizi, yok edecez bu dünneyi. dooruluk. O, ani bizä, hepsimizä lääzım Kurtarıcı, angısı biler bizdän taa çok, angısı taa kaavi bizdän, angısı yarattı bizi. Bu universal dooruluk. Dooruluk, o, ani herbir insanın, herbir canın yaşaması pek paalı. Dooruluk, o, nicä Bibliyada yazılı, öldürmä birini, zerä Allahın lafına görä herbir insanın, herbir adamın, hem karının, hem uşaan cancıızı Allahın gözlerindä pek, pek, pek paalı. Zerä Allah yarattı onu. Bu dooruluk. Bu universal dooruluk. İnsannar var nicä sevsinnär bunu, var nicä beensinnär, kayıl olsunnar ya da kayıl olmasınnar, beenmesinnär bu prinţipi. Ama bu haliz universal dooruluk. Allah braktı bunu bizä. Ona görä yaşarsaydık, gözäl yaşamamız olacek, dooru. Yaşamarsaydık, büük, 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 büük zorluklar. Dostlar, insannar yazêrlar çok kiyat. Çok informaţiya paylaşêrlar biri-birinnän. Türlü bakışlar var hepsimizdä. Ama ko Allah versin bizä fikirlik. Dua ederäk, düşüneräk, okuyarak Bibliyayı, alın Bibliyanızı evdä. Okuyun onu. Klisedän alın Bibliya. Okuyun onu. Da oradan haliz Allahtan gelän fikirlik hem dooruluk olacek bizdä. Onsuz bizimnän, bizim fikirimizlän oynayaceklar hepsi, kim isteer. Dostlar, siz beendiseydiniz bizim bu videomuzu İi Çoban kanalında gagauz dilindä derin işlär için, koyun layk, yapın repost, yazın komentariy. Taa çok insan göräbilsin bu videoları. Saalıcaklan.